Паян чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗнче сахӑр диабечӗпе кӗрешмелли кун. Ӑна 1991 ҫулта Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлавӗн организацийӗ паллӑ тума сӗннӗ. Раҫҫейре пылак чирпе 9 миллиона яхӑн ҫын аптрать. Анчах та пылак нумай ҫисен ҫак амак капкӑнне ҫакланатӑн тени тӗрӗсех мар. Ӑна организмри сахӑра юнран клеткӑсене ӑсатакан гормон ҫителӗксӗр пулнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Чир паллисем те хӑйсем ҫинчен ҫийӗнчех пӗлтермеҫҫӗ. Чӑваш Енре 2017 ҫул пуҫламӑшӗнчен 30 000 ытла ҫын сахӑр диабечӗпе чирленине палӑртнӑ. Пирӗн республикӑра пӗтӗм ҫӗршыври пекех вӗсене пулӑшмалли тӗрлӗ программа пур. Тухтӑрсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе тавракурӑмне анлӑлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ хатӗрсем, хӑватлӑ эмелсем те тухсах тӑраҫҫӗ. Анчах та сывлӑх тени чӑн малтан ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса пурӑннинчен килет. Калӑпӑр, сахӑр шайне тӑтӑшах тӗрӗсленинчен, апата суйласа та вӑхӑтпа ҫининчен. Пӗтӗм тӗнчери сахӑр чирӗпе аптракансен кунӗ сыввисене сывлӑха упрамаллине тата тухтӑрсем патне вӑхӑтра ҫӳреме манмалла маррине тепӗр хут аса илтерет.